Ada pian kisah orang tuha bungol aja disambat. Orang tuha ini bungol taruh sambatan apa-apa aja bungol tuh nggak bisa tertinggal. Bepandiran wan kawan bungol tabuat, duduk di warung bungol tabuat, napa-napa bungol terus tabuat terus bungol. Jadi si kai ini monjon orang Tuhan monjon babaya monjon kakanakan lalu kai jakanakan monjon apa monjon harwan bungulai jar kai bungol tuh kan bisa tertinggal monjon harwan bungulai jar bah jakanakan sampai kai bungol kita nih napanya umpannya kai nah harwan tuh napa rajin umpannya tak kodok sapat bisa juga ya anggaplah kodok nih umpannya jadi jar napa umpannya kai kodok bungulai aja kai itu terus tak kodok bungulai aja adalah karena kai belum lagi bungulai aja kai itu terus pokoknya bila menyahut bungulai itu nggak bisa tertinggal jadi kakanakan nih muar rupanya muar kai ini orang bungol aja disambat orang bungol aja kakanakan akhirnya napa kakanakan nih kisah ma'anu unjun juga ma apa aja kai anda mau unjun kayak aja kada pakai bungol bang kakanak kada wani mana orang tuha dulu kisah anda ma'anu unjun apa munjun harwan juga kayak pian napanya umpannya samut jaka kanakan bah mana kawa samut mau lah matok samut kade bungulai jaka kanakan bukan lagi ya tahu aja jurang samut kada pecah dipatok harwan nyatai kade bungulai ya halo wah kai amok bener kai lapas tantaran sasah lagi bungol ya kai itu nasalah siapa ya orang tuha kada pintar kenapa pandir hadapan kakanak bungol tiap bungol kakanak nih mikirakan orang bungol bedi beles ya kakanak sakale nah hati-hati bener kita telah subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Pada malam hari yang mulia ini kita bersama-sama bertabarruk. Allah mengampuni barataan dosa-dosa kita, Allah mengabulkan barataan hajat-hajat kita, Allah mencatat dan mentakdirkan kita selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Peristiwa Isra wal Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peristiwa yang terjadi pada saat umur baginda Nabi 51 tahun 9 bulan. Wa umruhu sallallahu alaihi wasallam ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur. Umur baginda Nabi saat Isra Mi'raj 51 tahun 9 bulan. Kejadian ini
sebelumnya kada suah diberikan lawan nabi-nabi nang lain, hanya khusus untuk nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Undangan VVIP khusus untuk nabi, kada dagasan nabi-nabi nang lain. Saat dimana baginda nabi dipanggil menghadap Allah di malam Isra Mi'raj, saat dimana baginda nabi berhadapan dengan Tuhannya, lalu Tuhannya memanggil dengan panggilan semulia-mulia panggilan kepada nabi, berkat itu kita akhirnya jadi umat yang paling baik juga. Lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami. Karena nabi kita ini dipanggil dengan panggilan semulia-mulia panggilan, jadilah umatnya semulia-mulia umat. Untung kita berisi Rasulullah, untung kita berisi nabi yang sangat-sangat dimuliakan di hadapan Allah, sehingga kita jadi umat-umat yang paling mulia dibanding umat-umat yang lain. Alhamdulillah, wajib disyukuri kita dipilih sebagai umat Nabi Muhammad. Kejadian Isra wal Mi'raj, kejadian yang super aneh, kejadian yang kada masuk di akal, kejadian yang kada mungkin bisa diterima oleh akal. Oleh karenanya kejadian Isra Mi'raj ini hanya bisa diterima oleh keimanan, bukan akal kepintaran. Pian lamun membawa akal mendengarkan kisah Isra Mi'raj, kada bacang percaya, mustahil jadi nangka itu. Nya pakai akal. Tapi kalau nya pakai iman, pasti mengimani. Kenapa kita beriman dengan peristiwa Isra wal Mi'raj? Karena kejadian ini sudah jelas Allah tuliskan di dalam Al-Quran. Kejadian Isra-nya di surah Al-Isra ayat pertama, kejadian Mi'rajnya di surah An-Najm. Jadi hukum finalnya, siapa nang kada percaya Isra Mi'raj berarti kafir. Kenapa maka kafir? Karena mendustakan isi Al-Quran. Nah, jadi jangan kada percaya. Memang kejadian Isra Mi'raj itu Allah sendiri mengucapkan kepada baginda Nabi kita, wa ma ja'alna ar-ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnas. Apa-apa yang kami jadikan, apa-apa yang kami perlihatkan kepada engkau itu merupakan fitnatan linnas, ujian gasan manusia. Kejadian Isra Mi'raj ujian keimanan. Ada nang tambah percaya, ada nang alang-alang percaya, ada nang kada percaya sama sekali. Bertambah nyanyok hanya imbah dengar Isra Mi'raj. Kelas-kelas orang yang percaya setelah mendengar kejadian itu, kelas Abu Bakar Siddiq dan kawan-kawan Siddiq. Abu Bakar jurang, Muhammad bepadah malam tadi, tulak mulai Makkah sampai ke Palestina, ujarnya naik pulang ke langit, bulik malam itu juga. Kau percaya aleh? Orang mana Abu Bakar nih? Ya Abu Bakar lebih pada nginto mun Muhammad nampu ucap percaya. Itu ucapan Abu Bakar. Lebih pada itu asal Nabi Muhammad nampu ucap aku percaya. Itu kelas Abu Bakar. Ada nang maalang-alang asalnya beriman, bayan dengar Nabi Isra Mi'raj, bah iya aja Muhammad ni pinabalali wahine bahari kita suah kaito, bahari kita suah berdusta, wahine pinanyanyok bener nih mapa buah haber nang kaito. Orang aja mulai Makkah ke Palestina sebulan hanya sampai tuh gini, untanya laju untanya bayut mungkin nyata 2 bulan hanya sampai. Nyanyok dah Muhammad nih, aku gak usah lagi mau empati Muhammad. Akhirnya murtad, keluar pada agama Islam. Ada juga nang kaita. Ada kelas manusia yang tambah kafir, tambah ingkar kepada Nabi. Siapa?
kelas-kelas Abu Jahal dan kawan-kawan. Abu Jahal terdengar Nabi bagi sah Isra Mi'raj behimat. Abu Jahal baambung kopiah. Itu istilah orang bahari. Baambung kopiah itu bahasa kekanak ini kayak ini nah. Bahasa kekanak ini kayak itu tak. Aku buahnya banyak besi duit. Dia angkatinya hidung tuh bahasa kekanak ini. Artinya saking mendustakannya itu kelas Abu Jahal. Sekarang kita pikirkan ke diri kita nih. Abu Jahal hidup sejaman lawan Nabi. Nang sudah Islam lawan Nabi timbul bakal luar pada agama Islam. Gara-gara kejadian Isra Mi'raj. Kita ribuan tahun tapi sah lawan Rasulullah. Tapi alhamdulillah kita percaya. Ini bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ingat terus kejadian Isra Mi'raj. Alhamdulillah benar, walaupun kita kada hidup sejaman lawan Nabi, kita kada tatamu lawan Nabi, tapi kita percaya dengan cerita tersebut. Alhamdulillah, ini merupakan nikmat yang besar yang Allah berikan lawan kita sabarataan. Nah, inilah kejadian Isra Mi'raj, masyarul muslimin. Banyak pelajaran-pelajaran yang ada di dalam kejadian Isra Mi'raj tersebut. Tapi ulun kada membahas panjang lebar karena waktu sudah pinalandung. Jadi kita kada belalawas malam ini. Ulun dengar ada nan datang mulai hendak kadep tadi ya. Mulai maghrib tadi. Kasiannya aja ulun. Ulun datang jam 9:30. Pian mulai maghrib tadi hen kasiannya. Bisa-bisa ada nan puasa nangguh tadi. Berbuka di sini kasihan. Tapi kada apa-apa Pak Ibu buhan pian makin lapah makin banyak pahalanya. As-sawab ala qadri ta'ab. Pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya pian. Nah, pian datang terdahulu tak banyak pahalanya. Ulun datang tadudi tadikit. Itu di luar tuh uyuh, orang di luar dudukan padang batu. Dudukan bekubung kada gair laku luruh banyu melelangir. Atau gandal pahalanya situ. Kenal juga pahalanya uyuh menyandang dia. Tapi gak ada apa-apa, insya Allah kehadiran kita berataan membawa barokah yang sangat besar. Selanjutnya sedikit kita membaca bagaimana manaqib Abah Guru. Kalau kelas-kelas ulun ini membaca manaqib cuma sekedar membaca, bukan pelaku sejarah. Tapi itulah hebatnya Abah Guru. Namanya gini Syekhul Masyayikh, gurunya para guru-guru. Kalaupun orang di wadah kita ini kada sempat belajar dengan Abah Guru, paling kada inya belajar lawan guru nang suah belajar lawan Abah Guru. Itu sudah bisa dipastikan kita di Banjar nih. Oke lah, sebahagian bubuhan pian belajar lawan guru, sempat hadir di majelis guru, berarti pian muridnya guru. Tapi kelas-kelas kami nang anum-anum ini kada sempat belajar lawan sidin. Apalagi kayak ulun, mana tahu, mana sempat. Kada de ulun umur anum, mana ada menemui sidin. Abah Guru meninggal dunia 2005, ulun masih sekolah sanawiyah di kampung. Kada tahu kisah apa-apa. Masuk pesantren aja belum. 2005 tuh Abah Guru meninggal, ulun masih sekolah sanawiyah. Masih ya ibarat bau kencur ke orang bahari. Istilah tuh kakanakan masih ada tahun apa-apa. Sebujurnya yang paling bagus membaca manaqib Abah Guru ini orang yang hidup sejaman, bahkan murid sidin langsung dan ada pengalaman tersendiri. Itu lebih berkesan. Itu lebih berkesan karena pelaku sejarah. Kayak ulun nih baca wara pelaku sejarah kan dia. Cuma ya namanya manaqib ditulis ini untuk jadi pengetahuan orang-orang di belakang. Jadi pengetahuan untuk generasi-generasi penerus.
Walaupun mereka tidak mengalami zaman beliau, setidaknya mereka bisa mengkaji inilah biografi atau manakib Sidin. Setidaknya jadi pelajaran, walaupun bukan pelaku sejarah. Melewati manakib ini kita tahu kayak apa Sidin. Melewati buku-buku, kitab-kitab manakib, kita tahu kayak apa Sidin nuntut ilmu, kayak apa Sidin beramalan, apa-apa pada Sidin, kita tahu jadinya. Andaikan manakib Sidin kada ditulis, mungkin kita buta dengan sejarah. Buta dengan sejarah. Amun sekedar lisan kalisan aja tuh bisa kada ingat. Tapi mun ada tulisan, nah ini nama ulah kita jadi tahu akhirnya. Yang mulia Abah Guru sekumpul bernama kecilnya Kusyairi, yang kemudian berubah menjadi Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Samman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Asy-Syaikh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu taala anhum. Beliau merupakan salah satu keturunan Datuk Kalampayan. Doanya Datuk setiap kali bertamuan Lailatul Qadar, beliau berdoa kepada Allah, ya Allah, jadikan keturunanku alim zahid, berilmu dan tidak cinta dengan dunia. Berilmu tapi cinta lawan dunia bermasalah. Alim tapi cinta lawan dunia, camuh tuh biar. Apa camuhnya bila alim cinta lawan dunia? Camuh tadi bang, karena hatinya condong kepada dunia, akhirnya dengan kealimannya itu inya bisa mencari meraup dunia sejadi-jadinya. Kada peduli lagi nya, nah macam-macam kayak apa tuh, kukut terus sampai pun maaf menentukan tarif sekian. Tikam bila hendak undang aku ceramah, sediakan aja duitnya. Berapa guru jurang? Paling kada 15 juta bang sekali. Kan mulai itu nyarek. Alim inya, tapi inya kada zahid, kada zuhud, akhirnya itu tadi akibatnya. Naudzubillahi min dzalik. Tapi mau orang memberi bang guru aja, kita kada minta, tapi orang memberi. Nah ini lain beruntungnya pembicaraannya. Ujar Imam Ahmad Ar-Rifai, tariqatuna mabniyatun ala salas. Tariqat kami ini dibangun atas 3 dasar. La nas'al wala narud wala naddakhir. Tariqat kami itu seperti itu, kata Imam Ahmad Ar-Rifai. Pertama, la nas'al, kami tidak pernah meminta. Kami kada minta, kada bisa kami bertandai tangan mintawan orang, kada bisa kami mau memasang tarif untuk itu dan ini, kada bisa. Kami kada pernah minta. Wala narud, dan kami kada pernah menolak. Mun orang memberi, kami terima. Kada pernah menolak, kata beliau. Tujuannya kami tidak menolak supaya orang lain jangan tersinggung. Kita nih jadi tuan guru, ada orang berhadiah, kita tolak langsung, tersinggung nggak ada? Pian bari ulun tolak. Nah guru berhadiah wan pian, jangan boblik duit tikam, tersinggung nggak ada pian? Jangan-jangan anak murid tuh merasa, kenapalah guru kada nerima duitku, jangan-jangan duitku ini haram, jangan-jangan duitku ini syubhat, jadi guru kada hendak nerima. Kayaknya berprasangka macam-macam. Supaya murid itu hatinya jangan tersakiti, inya memberi apapun terima. Setelah diterima oleh kita, jadi hak kita. Mau kita beriakan, mau kita buang, mau kita apa, terserah kita. Yang penting kita terima dulu, menghargai orang. Itu rumusnya. La narud, kada pernah menolak.
Rumus yang ketiga, wala naddakhir, tidak menumpuk. Meminta kada, menolak kada, menumpuk kada. Itu rumusnya sudah mulai bahari dirumuskan oleh ulama kita. Minta kada, menolak kada, menumpuk kada juga. Meminta kada, menolak kada artinya diberi orang taros tapi ditumpuknya luput. Nah makanya bagi-bagi duit tuh bila rancak orang memberi, bagi-bagi kayak itu, bagi-bagi. Ulun biar melihat Sayyid Ahmad tuh lah, kita waktu ke Mekah tadi kita belang Sayyid Ahmad Al-Maliki, anaknya Abuya Profesor Dr. Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Beliau kan meninggal 2004. Ini salah satu orang yang berjasa memperbanyak maulid Abah Guru. Kan waktu Abuya tuh datang ke Banjar tahun 83 kalau kada salah. Sayyid Muhammad Al-Maliki datang ke Banjar, disambut oleh guru sakumpul lawan almarhum Guru Ibad. Ceramahnya pun diterjemahkan oleh Guru Ibad. Waktu ceramah di mana itu Al-Karamah kan di Darussalam. Darussalam lah fotonya tuh Guru Ibad menerjemahkan. Bulik di situ Sidin kalau jar membawa rekaman maulid Abah Guru. Lalu dibagi-bagi Sidin. Nang rekaman itu diperbanyak Sidin dibagi-bagi. Masya Allah. Akhirnya kan suara Abah Guru ini mendunia. Jadinya mendunia. Tidak mustahil sekumpul kemudian menjadi magnet yang menarik benda-benda beparakan ke situ. Mau dari Mekahnya, dari Hadramautnya dan lain-lain sebagainya, datang berkunjung ke sana. Ada magnet tersendiri. Nah, Sayyid Muhammad meninggal 2004, Abah Guru meninggal 2005. Sayyid Muhammad bisi anak namanya Sayyid Ahmad Al-Maliki. Oh, orangnya Masya Allah Bian. Orang datang ke wadah Sidin beri hadiah macam-macam. Biasanya orang Indonesia ini datang bawakan ciri khas makanan Indonesia. Apa wadai-wadai Indonesia, kerupuk-kerupuk Indonesia dibawakan kepada Sayyid Ahmad. Tak kadang orang beri duit, tak kadang orang memberi benda-benda macam-macam. Itu tahu Bian, selesai pengajian bila Sidin dibari-bari itu, habis di kantong dicaluki Sidin, tak unjuk pulang, ke orang diberiakan Sidin. Napa-napakah benda-benda beriakan Sidin pulang. Itu Sidin. Orang toh hanya memberi Sidin semalam. Kayak apa ya di kantong nih ada kubah hijau bermagnet gesan apa brus kah gesan lalakian model kayak itu beri orang Sayyid Ahmad tuntung orang memberi pacol Sidin itu Sidin kau ulun dapatnya bah tuntung napa-napakah diberi Sidin makanan. Bulek terakhir ulun nukar koper sebuting menambahi apa disangwi Sidin kitab sakoper, kitab karangan Abuya Sayyid Muhammad Abah Sidin. Ini ada Kiai Banjar ja Sidin, Kiai Banjar ja kitab ja susunakan jamane anak buahnya seberataan diberi Sidin sanatnya langsung, sanat umum, sanat saberataan, sanat ampun Abuya diijazahkan Sidin, tanda tangan di Sidin. Orangnya kayak itu bila diberi orang beriakan Sidin pulang. Nah kita nuruti juga bagaimana nang kakak itu toh walaupun kada kawa beritaan mungkaya Syekh Saman kan beritaan bari orang emas bari orang perak kumpulakan Sidin dulu sampai waktunya bagi-bagi habis sampai kada ada tinggal sedikit pun kawalah kita nuruti Syekh Saman tu wali kutub seorang kutub-kutuban kada kawa bang hendak namudil kakak itu cuma menuruti sedikit-sedikit. Ada waktunya kita berbagi lawan anak buah kita, ada waktunya kita berbagi lawan orang-orang di jalanan, ada waktunya kita memborong dagangan-dagangan orang, pedagang-pedagang kecil nan tengah malam masih berjualan di tengah kota, berjual gulali di tengah kota tengah malam berjual gulali, borong. Itu namanya bagi-bagi rezeki. Jangan ditumpuk. Bila makin ditumpuk hati makin rigat hati karena menumpuk itu.
Makanya penyakit tuh, bila menumpuk tuh penyakit. Nah, makanya Masya Allah benar narancak ulun kisahkan Al Habib Ali bin Ja'far Al Idrus Batu Pahat Malaysia, itu contoh ulama yang zuhud terhadap dunia. Apa aja diberi orang beriakan sidin pulang ke lain. Hakon aja rumah buruk halus rumahnya, hendak direhapakan orang sidin kan mau biarkan rumah aku ngintok tulak kena ke pasar, tulak kadang berjalan tulak ke pasar tak singgahi orang kadang gini sidin dahulu kau sini berjalan ya, zuhud bener orangnya, kada hendak lalu lawan dunia dan hendak lalu itu sidin tak. Kan kalau kelas-kelas kita nih masih ketujuh leh lawan dunia rame pang masih rame, tapi kita begambatan berubah tuh begambatan itu karena kawapang meninggal dunia rawa kita hidup di dunia mau nak meninggal dunia pian bengai wara jion nah, mate itu udah meninggal dunia. Selama kita hidup di dunia pasti perlu lawan dunia, tapi maksudnya jangan sampai meletakkan cinta kepada dunia. Nah kayak itu makanya berdoa terus, Allahumma nzi' min qalbi hubbat dunia, ya Allah cabutkan dari hatiku cinta lawan dunia. Datuk Kalampayan berdoa mudahan dapat keturunan alim zuhud. Salah satu bukti nyata doa Datuk Kalampayan ini kabul terjadi kepada Abah Guru Sekumpul. Alim komplit ilmunya, ilmu dohirnya, ilmu batinnya, semuaan ada. Tambah beliau zuhud terhadap dunia. Zuhud apaan? Guru jar, Bah Guru Sekumpul sugih. Orang sugih itu tidak menghalangi seseorang bisa zuhud. Karena zuhud itu letaknya di hati, bukan di dohir yang kita lihat pakai mata. Bisa jadi orang nang berduit lebih zuhud daripada nang miskin. Bisa. Nang miskin sabubutingannya bisi kipas nang kayak ini misalnya. Nah, berapa harganya di pasar nih? Berapa tukang jual kipas? Ya anggaplah 100 ribuan. Anggaplah saya itu. Seutingannya bisi ini nah. Ada orang sugih, AC nang berdiri ada, AC nang ditaweng ada, kipas angin nang panas dingin ada, lengkap orang bisi. Tapi dalam hatinya nang sugih sedikit pun kada ada sayang lalu lawan benda-benda gitu. Ada nang susah tadi sabubutingan yang ini sayang benar lawan nang ini nih, sampai cinta lawan nang ini, sumbahyang keingatan ngine, macam-macam beribadat keingatan ngine. Bila ada orang menginjam amok, ayo biar bayangkan susah tapi cintanya lawan ini berarti kada zuhud. Tapi orang sugih tidak merasa memiliki berarti zuhud. Nah gitu, belum tentu orang miskin itu zuhud, belum tentu pula orang kaya itu cinta dunia. Artinya tergantung hati masing-masing. Hati Abah Guru tuh awalnya memang diuji oleh Allah dengan kemiskinan. Lagi sidin kakanak susah, anom susah, sampai ada cerita sidin berjual kitab Ihya lah. Artinya nembakas belajar nih digantiakan lawan orang demi membayar listrik kalau tidak khilaf ceritanya. Susah, tapi susahnya kada hendak mengalihi orang. Sidin berusaha, kada hendak minta-minta. Sudah sidin mulai benaik, sugih. Kawan nukar mobil. Napa mobil sidin pamulaan nukar tuh, napa mereknya tak? Nang mobil bahari. Waktu harat, bisingin tuh bahari. Kada kawa orang menukar. Sidin nukar. Sampai bisi rumah mewah, sampai bisi musalla mewah, bisi usaha besar, sugih sidin. Apakah sugihnya beliau menghalangi beliau beribadah kepada Allah? Kada ada sedikit pun. Sugihnya Abah Guru malah digunakan untuk menyamani umat Rasulullah. Bayangkan sidin berbagi bulanan itu kepada habaib dan syarifah. Bayangkan biar. Ulun pernah dapat cerita dari satu habib, beliau berkisah
Waktu aku Jasidin sekolah, nih waktu aku sekolah Jasidin, Habib nih sekolah, Abah Sidin meninggal dah. Sidin sekolah di Lawang, di Darun Nasyiin, di tempatnya Ustadz Muhammad Bangabut, Lawang. Mama Sidin di Martapura. Abah Sidin sudah meninggal. Itu berapa nah Abah guru memberi? Ini zaman Bahari lah, zaman Bahari. Sidin ngisahkan menurut. Guru memberi di dalam amplop untuk Umi, ya Sidin. Betulisan nah Umi anu ngarannya, betulisan. Umi membuka berapa berinya? 5 juta. Bahari 5 juta Bahari. Bayangkan biar. Berapa habaib, berapa syarifah nang di apa namanya diberikan beliau setiap bulan. Belum lagi duit tadi digunakan untuk menjamu tamu, menjamu jamaah dan lain-lain sebagainya. Diberikan macam-macam. Kasugihan Sidin kadang menghalangi Sidin untuk beribadat zuhud ngarannya. Jadi kita berpikir bila nang ngeluarkan tak berhitung benar kita tak mulai di rumah pindah musteha. Aku kena bilanya ke majelis Soekarno Hatta nih bangku buat di Celengan. Oke, mulai di rumah kayak itu niat. Itu di tengah jalan syaitan bakal aja. Setan 100.000 uncai banyak tahukah dikukurangi lagi sedikit. Sadang aja Insinyur Juanda, sadang aja Soekarno Hatta tuh banyak. Hila aja berpikir menureh itu berapa kilo. Berpikir nang kayak itu pian. Mulai dah berubah. Tengah jalan sampai dah tak berubah. Kada jadi Soekarno Hatta, Insinyur Juanda. Basa berubah, nambiru pulang. Sampai ke parak pagar masjid. Bisik pulang tak. 50 tuh gin banyak cai. Ganti aja foto Iskandar Dinata. Hijau 20.000. Iyalah jahati bapak Jawa menyumbang 50 babanya banyak, orang aja 2.000 wae dihigar aja. Mulai tak pina nyanyok. Ada 20 gin. Kabelujuran 20 ada juga di kantong. Sambil berjalan mulai pagar menuju masjid, bisikinya pulang. 20 tuh gin banyak. Usah gin lah 20. Ganti Dr. Idham Khalid aja. Berapa tak? 5.000. Nan 5.000 aja. Sembahyang tahiyatul masjid. Tuntong jalan Celengan ada. Tuh sambil Celengan berjalan tuh sawar aja nyembisiki mas 5.000 tuh kan banyak tahu lah. Tukarakan kapintol 5 biji. Banyak minta. Hahar bang di kantongmu lo kok ada nanta halus pada ngintok. Tak hahar ada Pangeran Antasari sekalinya. Berapa tak? 2.000. Angin nih aja dah pas dah. Cap ambil. Nah lu membulun di Jawa nih pembukaan kayak ini tangan. Nah coba tutup membuat kalau uang Celengan. Ini bila tangan begenggam nih ketahuan. Tak jemaah Anda. Nah selamat jalan. 2.000 di rumah 100.000 niat sampai ke masjid 2.000 98.000 hilang. Ya bayangkan biar ini kita deh kelas-kelas kita berpikir belah nak menyumbang. Coba aja boy bersedekah manusia deh kita bersedekahan yuk namanya hot sedikit sangat. Siapkah bersedekah? Siap. Halus suaranya. Hendak kapian mun orang berbagi duit hendak langsung beda pian auranya tuh beda. Nah ya tak ini kita nih berpikir benar. Ada Sidin kada berpikir pian tamu datang dari kalangan orang-orang mulia disangui duit bulik. Masya Allah benar lah kayak Sidin tuh. Nah ini bukti doa datu kalampayan kabul. Alim bisi turunan zahid zuhud terhadap dunia. Inilah abah guru. Beliau berpesan kepada kita. Nah, salah satu yang penting kita ambil dalam manakib Pasan Sidin.
Ini yang penting kita ambil nasihat sidin maksudnya. Setengah daripada perkataan beliau radhiyallahu anhu, perkataan abah guru nih, kakanakan itu nang hendak menjadikan bagus lawan kada bagusnya adalah uma abahnya. Ucapan sidin nih, kakanak to mun hendak baik lawan kada, kuncinya ada di umahnya abahnya. Jaga hati lawan anak, jangan sakiti, jangan marah, jaga muntung lawan anak, jangan kasar. Berhatilah kasih sayang dan muntung lemah lembut terhadap anak buah. Tapi kalau yang merawat itu ahli omong, niscaya anaknya pun ahli omong. Ini semua daripada kesalahan yang merawat. Nah itu tuh Bapak Dahan Sidin. Anak kita hendak baik kadanya, kuncinya ada lawan kita. Mama abahnya ini kunci utama anaknya pacang baik atau kada. Kalau ternyata pian lawan anak kasar, pamuntungan kada baik, contoh mama abahnya besambat bungol tambuk lawan anak, bungol ambilkan bang nasi, itu ingat akan je pian, karena mulai mama abahnya bungol tambuk dipakai, bungol ambilkan nasi, akhirnya anak tuh umpatan tuh. Waktu abahnya kena dihiyaunya, kada mustahilnya membuati kata-kata bungol tuh. Bah jarnya pemulaan baik bah ya abahnya kada dengar bungol jarnya. Kenapa? Maka kayak itu karena mahir mama abahnya bungol tambuk jadi makanan, anak bungol tambuk juga. Nah makanya hati-hati, bungol tambuk itu jangan dipakai tuh kata-kata kasar. Ada pian kisah orang tua bungol aja disambat. Orang tua ini bungol taruh sambatan apa-apa aja bungol tuh nggak bisa tertinggal. Bepandiran wan kawan bungol tabuat, duduk di warung bungol tabuat, napa-napa bungol terus tabuat terus bungol. Jadi si kai ini monjon, orang Tuhan monjon, babaya monjon kakanakan lalu kai jangan akan munjun apa? Munjun harwan bungulai. Jar kai. Bungul tuh kan bisa tertinggal. Munjun harwan bungulai jar. Bah cakanakan sampai kai bungul kita nih. Napanya umpannya kai. Nah, harwan tuh napa rajin umpannya tak? Kodok. Sapat bisa juga. Ya anggaplah kodok nih umpannya. Jadi jar napa umpannya kai kodok bungulai aja, kai itu terus tak kodok bungulai aja, adalah karena kai belum lagi bungulai aja, kai itu terus pokoknya bila menyahut bungulai itu nggak bisa tertinggal. Jadi kakanakan nih muar rupanya muar kai ini orang bungol aja disambat. Orang bungol aja kakanakan, akhirnya napa kakanakan nih kisah ma'ano unjun juga. Ma apa aja kai anak mau unjun kayak aja kada pakai bungol bang kanak kada wani mana orang tua dulu. Kisah anak ma'ano unjun apa munjun harwan juga kayak pian napanya umpannya samut jaga kanakan bah mana kawa samut mau lah matok samut kada mulai ya kan bukan lagi ya tahu aja jurang samut kada pecan dipatok haruan nyatai kada mulai ya halo wah kai amok bener kai lapas tantaran sasah lagi bungol ya kai itu salah siapa ya orang tua kada pintar kenapa pandir hadapan kakanak bungol tiap bungol kakanak nih mikirakan orang bungol bedi beles ya kakanak sekali. Nah hati-hati bener kita tuh lah lawan anak jangan bungol tambuk jangan
kasihan, jangan. Karena anak nih pemuntungan kada baik ban orang. Kita di rumah tangga mahir kasar, Ben. Kasar lawan anak. Itu biasanya sifat anak itu kada jauh daripada kelakuan kita. Karena kita kasar, anak ini membekasi kelakuan kita. Pun maaf, misalnya abahnya sedikit-sedikit tampar, dikit-dikit hantam, dikit-dikit tinjak, dikit-dikit apa tak jotos orang. Itu anak kada jauh, Ben. Kena bilainya bakawanan, kada kau salah sedikit tampar kah? Itu kenapa? Mulai di rumah kayak itu. Makanya ayolah nambah anak sadar diri. Bila hadapan anak, jaga kelakuan kita. Pian hendak bakalahi, berduaan aja di kamar. Dan jangan nyaring, begegematan aja. Kayak apa guru aja bakalahi gemet, nyemawah. Orang bakalahi itu pasti mengancang, begegematan aja. Pian ada bapak. Aku kayak itu aja bakalahi. Sekira anak akan mendengar. Nah, itu ini bakalahi hadapan anak. Jadi anak tuh melihat, oh kayak ini mamaku, kayak ini abahku, akhirnya masuk ke dalam hatinya. Makanya jaga kata-kata, jangan kasar, pemuntungan, jangan pina bungol tambuk, jangan. Baik-baik muntung lawan anak, kasih sayang. Berapa banyak orang-orang berhasil berkat mama abahnya pemuntungan baik. Anak tuh salah kada disumpahi sidin. Namun kebanyakan orang apa? Bila anak salah pasti menyumpahi. Dasar si bungol ngene aja. Kada bakal sama hama aja. Artilah sama hama. Sama hama tuh kada bakal lalu-lalu. Itu bahasa kami di Kalua. Kada bakal sama hama aja. Kada bakal lalu bahasa kita. Anak disambati kada bakal, ya kada bakal berumuran. Gara-gara disumpahi nang kayak itu. Anak disambati kuyuk lah. Dasar kuyuk ngene jar. Menyambati anak. Ya Allah umai. Kada sadar ka mau nurun kuyuk, pian mamanya kuyuk aja anak. Kan kada merisupan lah. jangan kayak itu pian. Jangan. Dulu Syekh Abdurrahman Sudes. Kenal pian? Siapa Syekh Abdurrahman Sudes? Pimpinan semua imam di tanah Saudi, Masjidil Haram, Mekah, imamnya banyak. Siapa ketuanya? Abdurrahman Sudes. Itu vilanya Abdurrahman Sudes tuh mewah, ya. Mewah benar. Di jalan aja dikawal super ketat Abdurrahman Sudes tuh. Beda dengan imam yang lain. Imam yang lain kayak Syekh Bandar Balilah itu kada tapi ketat pengawalannya. Makanya sidin kan pas khotbah hendak disuduk orang. Pernah kejadian tak waktu sidin khotbah di Masjidil Haram, bawakan orang lading hendak disuduk orang. Wah ini yang menjaga imam topinya habal, baret merah. Itu ibarat presiden pas pampres, pasukan pengaman presiden. Imam dijaga tuh, ada kawakadana orang sembahyangannya caket, berdiam. Menjaga nih. Mun inya 4 sembahyang juga sih imam karena suduk mulai belakang apa? Ah inya na menjaga. Bukannya tuh sembahyang begiliran inya. Dan sembahyang berdahulu bila orang sudah adzan tak ada nang kaina berdudi sajua tak tahu sarah inya Bapak cuma urus inya pintar ha. Abdurrahman Sudes itu lagi halus kisahnya. Abdurrahman Sudes itu nakal benar. Disuruh umatnya menukar wadai tulak ke warung karena ada tamu di rumah. Abdurrahman tukarakan mama wadai, unjukin duit tulak datang ke halaman rumah sampai melihat pasir. Wadai itu diandak di pasir, dimainakan sidin. Wadai dicampur pakai pasir, diudak-udak sidin. Umanya turun maitihi, mana si Abdurrahman nih kada datang-datang. Sekalinya ada di halaman baudak pasir. Ya Allah, umanya. Wadai ini kan kesan tamu. Dia ulahnya memainan di tanah. Apa ya di pasir tuh hibak wan cacing wadai jadinya.
Tapi mamanya hati sarik, muntung masih baik. Apa muntung umahnya berucap? Ya Allah, Abdurrahman, Imam Masjidil Haram, jawabannya. Sarik, tapi kata-katanya dijadikan doa. Masih kakanak, nakal, karena tahu dibaca bahasa kita. Dipadahkan umahnya Abdurrahman, Imam Masjidil Haram. Pas Bayasidin sekolah, hafal Al-Quran, kemudian diangkat jadi Imam Masjidil Haram. Sampai hari ini beliau menjadi ketua semua imam di tanah haram. 40 tahun lebih sudah menjabat jadi imam dan khatib Masjidil Haram. Bayangkan, berkat muntung umahnya. Salah anak, tapi muntung tetap baik. Coba jaga kita anak itu. Wadai, ini gasan patah harian di baru. Atelah patah harian. Gasan sango orang di baru, suruh anak nukar di ruaknya di tanah, di udaknya wadai lan pasir. Ayo kita bayangkan pian amok kada kah? Duit di papadaannya, duit nang apa ngarannya bahkan berhutang nukar di warung. Sadang wadai di udak anak ke pasir, tu pasti dah kebanyakan dah. Enggak ada nyumpah, kada saharat sini ulun duduk enggak ada nyumpah. Apa-apakah disambatiwan anak dasar si bungol ngene jahan malipuk bungol tak anak. Ayo bayangkan, akhirnya anak bungol salawasan ya Pak, gara-gara muntung seorang juga. Orang pun anak salah napakah doanya nang baik, ya Allah Presiden Indonesia ini itu orang siapa tahu genal kenan calonnya jadi presiden, pas jadi berkat muntung pian itu. Ya Allah, Tuhan guru besar ngene. Nah, kayak itu orang. Ya Allah, wali Allah Ta'ala ngene. Kayak itu orang mensarik. Ini kada si tambuk, si bungol, kuyok ngene, kada pintar lalu-lalu. Kayak itulah. Akhirnya anak caung-caung, kuciak-kuciak hari-hari kayak kuyok. Seorang menyumpahi. Nah, itu siapa nahungang? Umahnya abahnya nahungang. Ada pintar lalu. Nah, makanya pemuntungan baik, bah. Baik-baik, khususan lawan anak kita, lawan orang baik, lawan anak baik juga. Nah tujuannya apa? Supaya anak kita ini jadi orang baik. Ini pasan abah guru sakumpul. Nah dinto, jadi kita ini mun tahu sudah nangka ini begamatan maamalakan. Jangan pemuntungan kada baik teruslah. Begamatan mau bah pemuntungan, nang mana mahir kasar, belajar lemah lembut. Lemah lembut bukan lemah gemulai. Mun lemah gemulai berbahaya. Kata anak kemana pun anak ke sana nah itu lain itu lemah gemulai anak ke sana aja bila malah langkok ada lain itu mahir kasar lemah lembut pemandiran, mahir kada beradab belajar beradab bertata krama sopan santun dalam hal berbicara. Ini diantara pesan abah guru sakumpul. Nah hingga sini gin dulu, mudahan berkat kita membaca sebagian sejarah Nabi, sebagian manaqib abah guru, Allah Ta'ala mengampuni berataan dosa-dosa kita. Allah Ta'ala memanjangkan umur kita dalam ketaatan. Allah Ta'ala memberikan kita sehat afiat, luas rezeki nang halal, qabul berataan hajat, tang mana tahu tang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya Pak Asian, solehin, solehat, mudahan kita berataan hidup beberkat, selamat berataan dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun membawa iman, berataan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Inilah naulun sampaikan, minta ridho minta halal, amun ada salah ada khilaf.